Dan ternyata benar, batuk pilek, gatal-gatal belum tentu karena cuaca, belum tentu juga karena makanan kita nggak sehat. Ternyata bisa jadi karena rumah kita yang kotor, banyak debu, banyak bakteri. Nah itu nggak bisa kalau cuman disapu, cuman dipel ya. Kamu harus lakukan vakum juga, tapi vakumnya juga harus yang kuat, yang benar-benar bisa menghisap debu-debu di rumahmu. Nah, harus pakai yang sekuat ini. Bisa untuk di rumah, bisa juga untuk di mobil. Dan kamu harus rajin ya, minimal sehari sekali deh. Jadi menurutku kalian sih harus punya alat ini, alat vakum yang super kuat. Mumpung lagi promo gede dan ada kupon diskon 15%, langsung kamu check out aja ya di keranjangku ini.